ua tej no mas tab sis tam sim no kuv txiv lawv kuj tsis nrog peb nyob tas lawm, hlob Vam kuj tsis nyob thiab ces thiaj li kuv kuj nrog hlob Vam lawv ua ua thiab los mas kuv kuj tau txais thaum, txij thaum li kuv txiv tso peb tseg kuv kuj nrog yawg Vam ua ua thiab. Mas tab sis ua ces kuj paub me ntsis thiab mas tsis paub tsis tshua tshab ces thiaj li kom txiv tshuav leej twg ua no ces kom los qhia es kom thiaj nco tau kom meej zog li no xwb. Ces tib no yog Tub Saub los ces kuj tau saib Tub Saub ua ces tej zaum nyaj ua mus thiab, tej zaum nyaj yuav tau thiab. Txog nej cov ua tij nyob tim ko, kom nej tsis txhob poob siab dab tsi thiab. Txij ntxiv no mus tej dab qhuas no ces ua li yawg hlob Txos Xeeb nyuam qhuav hais uas Tub Saub coj los tso rau peb saib, tsis yog thawj, yog yus tsis mob siab kawm xwb. Kuj ua tsaug nej cov ua tij, nej muab nyiaj rau Tub Saub los qhia peb zaum no na. Kuv ces tsis muaj dab tsi ntau thiab, kuj tsis pom qab yuav muab dab tsi tuaj rau nej. Muab lo lus ua tsaug xwb na cov tij laug thiab cov tub sawv daws tim nej, nej tseem pab qhov nyiaj rau Tub Saub los na. No yog yawg Tooj Xeeb tus tub thib peb na. Ntawm no yawg Lauj na, kuj tooj toob tab sis kuj pheej tuaj nrog peb nyob thiab na. Nyob ib chim tej chim kuj hais lus meej, tej chim kuj hais lus tsis tshua meej lawm. Hais lus mus rau tim lawv os, hais kab xev os. Hais me me mas, hais mus rau yias os. Thaij no ces kab xev kaw mus rau yias saib. Zaum no koj hais tau kawg, zaum hais tau kawg. Hais. Txog rau koj mam li los tsis kuv ces kuv hauv peb los rau koj. Koj mus tsev no mas koj mus pom kuv tus tub thiab kuv tus ntxhais no mas koj hais rau kom ob tug los xyuas kuv thiab no. Li mas. Ib lub moo nyob rau kuv no. Li mas. Ntev ntev tsis pom ntsej muag, ntev ntev los lawv muaj 30 xyoo lus. Ntev nco nco kom lawv los xyuas kuv thiab na. Li mas. Tus ntxhais kawg, tus ntxhais hu ua Yeeb no xwb ntag. Yog mas. Tus ntxhais hu ua Yeeb no, tus tub hu ua Yias no. Ua li. Koj mus hais rau ob tug, ua li mas. Kuv hais rau koj, koj mus hais rau ob tug tias kuv tseem nco ob tug no no. Kuv nco ntev ntev, tsis paub xyov puas zoo los phem tsis paub li thiab no. Hais ntawd, nco tag nrho li ib sim neej no, yus yog yus yog ces nco ntag, 30 xyoo lawm. Tsam no mas yawg Lauj hais lus meej na. Kuv nco kuv tej tub tej ntxhais thiab, ob peb tug thiab, ob peb tug tub kwv tij thiab. Tus tub mas tus koj paub npe li kas. Paub. Thooj tus Yias. Feeb zog tias hais lus neej, hais lus yaj ceeb lawm. No xwb ntag. Koj mus hais rau kuv cov tub na. Ua li mas. Mus hais rau, kuv nco tag nrho li, ib sim neej no kuv yug ib tug ob tug ncaim tag no los, nco nco los ces ob peb tsis pom nqa tau dab tsi los rau kuv thiab no. Kuv hais rau koj mus hais ntawd. Koj puas hais rau yawg Ntsuab Kaub thiab? Yawg Ntsuab Kaub nyob tid thiab os. Ntsuab Kaub thiab, tus Ntsuab Kaub ntawd yog tus tub, tus tub, koj tus kwv na. Tus tub, tub Yias. Tub Yias. Tub Yias thiab Hlob Ntsuab Kaub los nyob tid os. Ib tug neeg yug yug. Tau lawm.